מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים דף ל"ו עמוד ב'. לאמיר נעמען די לעצטע פינף שורות דף ל"ו עמוד א'. זאגט די גמרא, תנו רבנן, יכול יוצא אדם ידי חובתו בביכורים, כ'וואלט קען מיינען, א כהן האט באקומען ביכורים, האט ער דארטן די שבעת המינים, איז איינע פון די זאכן וואס ער האט דארטן איז חיטה, האט שעורה, טראכט ער זיך, ווייסט וואס, לאמיר גיין מאכן מיין מצות דערפון. תלמוד לומר זאגט אונז די תורה ניין, בכל מושבותיכם תאכלו מצות, די תורה זאגט, כל מחמצת לא תאכלו, בכל מושבותיכם תאכלו מצות. לערן איך ארויס פון דעם, מצה הנאכלת בכל מושבותיכם, ס'מוז זיין א מצה וואס דו קענסט עסן בכל מושבותיכם, וואו דו זאלסט נאר זיין. יצאו ביכורים שאין נאכלים בכל מושבותיכם, קומט עס אויסצושפארן ביכורים וואס דו קענסט נישט עסן בכל מושבותיכם, נאר וואס, אלא בירושלים, ביכורים מעגסטו דאך נאר עסן אין ירושלים, אויב אזוי זאגט מיר די תורה בכל מושבותיכם, נאר אין ירושלים מעגסטו עס עסן אויב אזוי קענסטו דאס נישט נוצן פאר מצות, ווייל מצות מוז זיין א זאך וואס דו קענסט עסן וואו דו ביסט נאר. דברי רבי יוסי הגלילי, אזוי זאגט רבי יוסי הגלילי. ממילא זאגט רבי יוסי הגלילי, דו קענסט נישט נוצן ביכורים צו גיין מאכן מצות דערפון, ווייל ס'פעלט אין בכל מושבותיכם, עסט עס נישט קענען עסן וואו דו ביסט נאר. רבי עקיבא אומר, רבי עקיבא זאגט, איך בין מסכים מיטן הלכה, איך בין מסכים אז מען קען נישט גיין נוצן ביכורים און גיין מאכן מצות דערפון, נאר די לימוד פון וואו איך לערן עס אויס איז א צווייטע פלאץ. פארוואס? וואו לערנט עס? ווייל די תורה זאגט אונז מצה ומרור, די תורה שטעלט צאם די מצה מיטן מרור, אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, בחודש השני בארבעה עשר יום בין הערבים יעשו אותו, על מצות ומרורים יאכלוהו, פשט איז אז איך שטעל צאם די מצות מיטן מרור און דרשנ'ט ער אזוי, מה מרור שאינו ביכורים, אזוי ווי דו פארשטייסט אז מרור איז נישט פון ביכורים, ווייל ביכורים קען דאך נאר זיין שבעת המינים און מרור איז דאך נישט א זאך פון די שבעת המינים, אף מצה שאינה ביכורים, אזוי אויך מוזטו מאכן זיכער אז דיין מצות קומען נישט פון ביכורים. ממילא זאגט רבי עקיבא איך בין מסכים מיטן לימוד, נאר וואס פון ווי מ'לערנט עס איז ווייל איך שטעל ווייל איך לייג צוזאמען די מצה מיטן מרור. וועסטו זאגן ומה מרור שאין במינו ביכורים, אפשר וועסטו זאגן אז דו שטעלסט צוזאם די מצה צו מרור, אויב אזוי מרור איז דאך נישטא אזא מושג זאל זיין פון שבעת המינים, ס'קען נישט זיין זאל זיין ביכורים, אויב אזוי אף מצה שאין במינה ביכורים, אויב אזוי זאל איך זאגן, די אינגרידיענטס פון א מצה קען נישט זיין א זאך וואס איז פון שבעת המינים, ס'איז נישט א זאך וואס קען זיין ביכורים, און ממילא אוציא חיטין ושעורים שיש במינם ביכורים, אויב אזוי זאג אז דו קענסט נישט גיין מאכן מצות נישט פון חיטים, נישט פון שעורים, ווייל דאס איז א זאך וואס קען זיין שבעת המינים. אויף דעם זאגט רבי עקיבא ניין, תלמוד לומר מצות מצות ריבה, די תורה שרייבט אסאך מאל די ווארט מצות, קומט דאס אויס צו לערנען אז זאלסטו וויסן אפילו ס'איז א זאך וואס קען זיין ביכורים, ווייל ס'איז א זאך וואס איז שבעת המינים, נאך אלץ גיין מאכן מצות קענסטו מאכן, דאס הייסט, אויב האסטו ביכורים און דו ווילסט גיין מאכן פון דעם מצות, דאס קענסטו נישט טון, אבער די אינגרידיענטס פון מצות זאל זיין אינעווייניג א זאך וואס וואלט געקענט זיין ביכורים, דאס שטערט מיר נישט, ווייל מצות מצות ריבה. איז פרעגט די גמרא, אי מצות מצות ריבה, אויב אזוי אפילו ביכורים נמי, פרעג איך דיך, אויב זאגסטו אז וואס, כ'האב מצות מצות ריבה, איז זאג שוין אז מצות מצות ריבה קומט נישט נאר איינצושפארן אז דו קענסט נוצן א זאך וואס וואלט געקענט זיין ביכורים, נאר זאג מצה מצה ריבה איז אפילו א זאך וואס איז ביכורים אז איך קען עס אויכעט נוצן פאר מאכן מצות. ממילא זאגט די גמרא הדר ביה רבי עקיבא רבי עקיבא האט חוזר געווען. זאגט די גמרא איך וועל דיר ברענגען א ברייתא, פון ווי ווייס איך רבי עקיבא האט חוזר געווען? דתניא, אונז האבן געלערנט א ברייתא יכול יצא אדם ידי חובתו בביכורים, כ'וואלט קען מיינען א מענטש קען גיין מאכן מצות פון ביכורים. תלמוד לומר, זאגט אונז די ברייתא וואס איז די מקור, פון ווי ווייס איך אז איך קען נישט מאכן ביכורים? זאגט די גמרא תלמוד לומר בכל מושבותיכם תאכלו מצות, וויבאלד די תורה זאגט בכל מושבותיכם תאכלו מצות, לערן איך ארויס פון דעם מצה הנאכלת בכל מושבות, יצאו ביכורים שאין נאכלים בכל מושבות אלא בירושלים. ממילא וויבאלד די תורה זאגט מיר קלאר בכל מושבותיכם, זאגט די ברייתא דאס איז די מקור פון וואו איך ווייס אז איך קען נישט מאכן קיין מצות פון ביכורים. זאגט די ברייתא ווייטער, יכול שאני מוציא אף מעשר שני, אפשר ווען די תורה זאגט מיר בכל מושבותיכם, מיינט עס צו זאגן אז יעדע זאך וואס דו קענסט נישט עסן אויף יעדן פלאץ, אויב אזוי לכאורה דעם נכלל אויך מעשר שני, און מעשר שני איז אויך א זאך וואס איך קען נאר עסן אין ירושלים, אויב אזוי אפשר ליגט אין דעם פסוק צוויי זאכן, ערשטנס דו קענסט נישט נעמען ביכורים מאכן מצות, און די צווייטע זאך קענסט נישט נעמען מעשר שני און מאכן מצות דערפון. אויף דעם זאגט די גמרא תלמוד לומר מצות מצות ריבה. די תורה זאגט מיר אסאך מאל די ווארט מצות, און ממילא זאג איך זאלסטו וויסן, מצות מצות ריבה, מעשר שני קען איך יא נוצן, ביכורים קען איך נישט נוצן. אויף דעם פרעגט די גמרא גלייך, מה ראית לרבות מעשר שני להוציא ביכורים, וואס איז עפעס מעשר שני בעסער ווי ביכורים? פארוואס פלוצלינג זאגסטו מעשר שני, הגם איך קען עס נאר עסן אין ירושלים, מצה מצה ריבה, קענסט עס מאכן מצות דערפון. מה שאין כן ביכורים, דארטן זאג איך נישט מצות מצות ריבה, ס'פעלט בכל מושבותיכם ממילא קענסט נישט גיין מאכן מצות דערפון. זאגט די ברייתא, די סיבה איז ווייל מרבה אני מעשר שני שיש לו היתר בכל מושבות, כדרבי אליעזר, ס'איז דא אביסל א חילוק צווישן מעשר שני מיט ביכורים, מעשר שני איז דא א וועג וואס איך קען עס עסן איבעראל, ווי אזוי כרבי אליעזר, און ממילא בין איך דאס מרבה מצה מצה ריבה זאלסטו וויסן מעשר שני קענסטו יא גיין מאכן מצות דערפון, ומוציא אני ביכורים שאין להן היתר בכל מושבות, מה שאין כן ביכורים איז נישט דא א וועג איך זאל עס מעגן עסן אינדרויסן פון ירושלים, אויב אזוי קומט די תורה און זאגט מיר בכל מושבותיכם, דא פעלט עס, דו מעגסט עס נאר עסן אין ירושלים, אויב אזוי זאלסטו וויסן קענסט נישט גיין מאכן קיין מצות דערפון. יעצט וואס איז דער רבי אליעזר? זאגט די ברייתא, דאמר רבי אליעזר מנין למעשר שני שנטמא, ווי ווייס איך אז מעשר שני וואס איז טמא געווארן שפודין אותו אפילו בירושלים, אפילו שטייט אין ירושלים קען עס גיין פודה זיין, תלמוד לומר כי לא תוכל שאתו ואין שאתו אלא אכילה, שנאמר וישא משאת מאת פניו, און ממילא וויבאלד די תורה זאגט מיר כי לא תוכל שאתו האסט א אפשן דו קענסט עס גיין אויסלייזן, און ממילא זעה איך ביי מעשר שני, און א פאל ס'איז טמא געווארן, קענסט עס גיין אויסלייזן קען איך עס ארויסנעמען פון ירושלים. און ממילא זאג איך דיר, היות ביי מעשר שני איז דא א וועג וואס איך קען עס ארויסנעמען פון ירושלים, אויב אזוי זאג איך מצות מצות ריבה, און ממילא איך קען גיין מאכן מצות פון מעשר שני, מה שאין כן ביכורים, איז נישט דא א וועג ווי איך זאל עס קענען עס ארויסנעמען פון ירושלים, אז איך קען עס נישט ארויסנעמען פון ירושלים, אויב אזוי פעלט בכל מושבותיכם, אויב אזוי זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, דו מוזט האבן א מצה וואס דו קענסט עסן ווי דו ביסט נאר, וויבאלד ביכורים קען איך נאר עסן אין ירושלים, אויב אזוי קומט אויס אז ביכורים קען איך נישט, אבער מעשר שני קען איך יא. איז פירט די גמרא אויס יעצט, מאן שמעת ליה דקאמר מעשר שני נפיק ביה, ווער איז געווען דער תנא אויף עמוד א' וואס ער האט זיך געקריגט און ער האט געזאגט אז מען קען מאכן מצות פון מעשר שני, רבי עקיבא, דאס איז דאך געווען רבי עקיבא וואס ער האט זיך חולק געווען אויף רבי יוסי הגלילי, והקאמר מר תלוי לביכורים, מבכל מושבותיכם, דו זעסט דאך די ברייתא האט געזאגט, פון ווי ווייס איך אז איך קען נישט נעמען ביכורים און גיין מאכן פון דעם מצות, ווייל די תורה זאגט בכל מושבותיכם. שמע מינה זעסטו דאך פון דא הדר ביה, הגם בעצם די גאנצע ברייתא האט נישט געהאט קיין נאמען אין זיך, און פון ווי ווייס איך אז ס'איז רבי עקיבא דאס איז נאר ווייל ער האט מתיר געווען צו גיין מאכן מצות פון מעשר שני, אבער די ברייתא זאגט מיר דאך פון ווי ווייס איך אז ביכורים קען איך נישט נעמען, זעסטו ווייל די תורה זאגט בכל מושבותיכם, און ווער איז דאס דאס מוז דאך זיין שיטת רבי עקיבא, איז דאך א ראיה אז הדר ביה, אז ער האט חוזר געווען, ער האט געזאגט אין אנהייב טאקע פון ווי ווייס איך ווייל איך שטעל עס צו צו מרור, אבער דא זעסטו דאך פון די ברייתא און אויך פון די קשיא פון די גמרא אז וואס אז הדר ביה למעשה האט ער חוזר געווען און ער איז מסכים אז פון ווי ווייס איך אז איך קען נישט נעמען מצות פון זאכן וואס זענען געמאכט געווארן פון ביכורים וויבאלד ס'פעלט בכל מושבותיכם. זאגט די גמרא ווייטער, ורבי יוסי הגלילי, דו רבי יוסי הגלילי וואס דו האסט יעצט געזאגט אז פון ווי ווייס איך איך קען נישט נוצן ביכורים וויבאלד די תורה זאגט מיר בכל מושבותיכם, פרעג איך דיך, תיפוק ליה מלחם עוני, לערן עס ארויס, ווייל די תורה זאגט לחם עוני, דו האסט דאך געטייטשט אויף עמוד א', וואס איז פשט על מצות, לחם, וואס אזוי ווי שטייט לא תאכל עליו חמץ שבעת ימים תאכל עליו מצות, לחם עוני, האסטו געטייטשט וואס מיינט לחם עוני? האסטו געזאגט ס'קומט פון לשון אנינות, פון לשון טרויעריגקייט, און האסטו געטייטשט מי שנאכל באנינות, אז וואס? אז מי שנאכל בעוני, ס'מוז זיין די מצות זאל עס קענען עסן בשעת כ'בין א מצב פון א אונן, כ'האב איינעם וואס איז געשטארבן אין די משפחה, כ'בין א מצב פון א אונן, זאל איך מעגן עסן די מצות? אויב אזוי זאג, יצא זה שאין נאכל אלא בשמחה, שפאר אויס ביכורים, וואס ביכורים קען איך נאר עסן אין א מצב וואס איך בין בשמחה, אויב אזוי פרעג איך דיך, וואס מוזטו מיר גיין דרש'נען, אז וואס, לא תוכל לאכול בשעריך, ס'מוז זיין איבעראל, כ'מוז עס קענען איבעראל עסן, זאג פשוט, לחם עוני, וואס מיינט לחם עוני אנינות? ביכורים איז דאך נישט א זאך וואס איך מעג עסן בשעת איך בין אין א מצב פון אנינות, אויב אזוי דאס איז די ראיה אז איך קען נישט עסן קיין ביכורים. אויף דעם זאגט די גמרא ניין, סבר ליה כרבי שמעון, ער האלט אזוי ווי רבי שמעון, דתניא, אזוי ווי אונז האבן געלערנט ביכורים אסורים לאונן, תנא קמא געהאלטן, א אונן טאר נישט עסן קיין ביכורים, אבער ורבי שמעון מתיר, רבי שמעון האט געזאגט ניין, מען מעג יא עסן, און ממילא זאגט ער, וויבאלד איך האלט ווי ר' שמעון אז א אונן טאר יא עסן, אויב אזוי קומט דאך אויס קען איך נישט ארויסלערנען וויבאלד די תורה זאגט מיר לחם עוני, מלשון אנינות, ווייל ביכורים מעג איך יא עסן בשעת איך בין א אונן, פארוואס ווייל איך האלט אזוי ווי ר' שמעון, און ממילא דארף רבי יוסי הגלילי זאגן פון ווי ווייס איך אז איך קען נישט עסן קיין ביכורים, וויבאלד ס'פעלט אין בכל מושבותיכם. איז יעצט גייט די גמרא אריין אביסל אין דעם נושא פון עסן ביכורים בשעת איך בין א אונן. זאגט די גמרא, מאי טעמא דרבנן, וואס איז די טעם פון רבנן וואס זיי האבן געהאלטן אז בשעת אנינות טאר איך נישט גיין עסן דעם טאר איך נישט עסן קיין ביכורים? זאגט די גמרא דכתיב ווייל ס'שטייט אין פסוק לא תוכל לאכול בשעריך. ואמר מר, זאגט מר אזוי, וואס לערן איך ארויס פון דעם פסוק? די פסוק ענדיגט תרומת ידך, וואס מיינט תרומת ידך אלו ביכורים? ווען די תורה ענדיגט מיט די ווארט תרומת ידך מיינט דאס ביכורים. און ממילא שטעל איך צו די איתקש ביכורים למעשר, אין דעם פסוק שטייט דאך אויך די מעשר שני אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק מעשר דגנך, און ממילא שטעל איך צוזאם די תרומת ידך וואס דאס מיינט ביכורים, צו מעשר דגנך וואס דאס איז מעשר שני, און איך מאך א היקש, מה מעשר אסור לאונן, אזוי ווי אונז האבן פריער געזאגט אז מעשר טאר נישט א אונן עסן אזוי ווי אונז האבן שוין געלערנט לא אכלתי ממנו בעוני, אף ביכורים אסור לאונן. אויב אזוי די תרומת ידך וואס דאס מיינט ביכורים שטעל איך צו צו מעשר, אזוי ווי דו פארשטייסט מעשר טאר איך נישט עסן בשעת אנינות, אויב אזוי תרומת ידך, דעם ביכורים טאר איך אויך נישט עסן. דאס איז געווען שיטת תנא קמא. ר' שמעון, ר' שמעון וואס ער האט דאך געזאגט דו מעגסט יא גיין עסן, בשעת דו ביסט אנינות מעגסטו יא עסן ביכורים, ווי לערנט ער עס? זאגט ער אזוי, תרומה קרינהו רחמנא, די תורה האט אנגערופן דעם ביכורים מיט תרומת ידך, און ממילא כתרומה, איך שטעל עס צו צו תרומה, וויבאלד דא שטייט ידך, און ביי תרומה שטייט ולקח הכהן הטנא מידך, שטעל איך צו די תרומת ידך די ביכורים צו תרומה. און איך זאג דיר אזוי, מה תרומה מותרת לאונן, אזוי ווי תרומה איז מותר לאונן, אויב אזוי אף ביכורים מותר לאונן, אזוי ווי דו פארשטייסט אז תרומה מעג איך עסן בשעת איך בין אנינות, ממילא אויב אזוי אויכעט, לגבי ביכורים מעג איך אויך עסן, וויבאלד איך שטעל צאם די ביכורים צו תרומה, אויב אזוי זאג איך אזוי ווי תרומה מעגסטו עסן בשעת אנינות, אויב אזוי זאגט רבי שמעון מעג איך אויכעט עסן ביכורים בשעת איך בין אנינות. ורבי שמעון, נהי דהיקש לית ליה, אין הכי נמי האט נישט דעם היקש, און ממילא וואלט איך געדארפט זאגן אז וואס אז איך מעג עס עסן באנינות, אבער לכאורה שמחה מיהא כתיבא בהו, שטייט דאך למעשה יא שמחה לגבי ביכורים דכתיב ושמחת בכל הטוב, אויב אזוי מוז עס זיין א מצב פון שמחה, אויב אזוי קען איך דאך נישט עסן בשעת איך בין אנינות. אויף דעם זאגט ער ניין, ההוא לזמן שמחה הוא דאתא, דאס קומט די תורה נאר זאגן ווען דארפסטו גיין ברענגען ביכורים, אין די צייט פון שמחה. דתנן אזוי ווי אונז האבן געלערנט מעצרת ועד החג מביא וקורא, ווען איז די צייט צו ברענגען ביכורים, דאס איז מעצרת פון שבועות ביז סוכות, ווייל דעמאלטס איז די זמן שמחה, יעדער איינער שניידט זיין תבואה, יעדער האט הנאה פון וואס איז געוואקסן, און ממילא דאס איז די ריכטיגע צייט, דעמאלטס בעצם דארפסטו ברענגען און מביא וקורא, ברענגסט און דו גייסט אויך ליינען די גאנצע פרשה פון ביכורים, מהחג ועד חנוכה, אויב האסטו פארשפעטיגט, האסט געברענגט פון סוכות ביז חנוכה, מביא, ברענגען קענסטו נאך, אבער ואינו קורא, שוין א שוואכערע לעוול פון שמחה, ממילא ואינו קורא. און ממילא ווען די תורה זאגט מיר ושמחת בכל הטוב, מיינט עס נישט צו זאגן דיין מצב דו מוזט זיין בלשון שמחה, דו מוזט זיין העפי דו קענסט נישט זיין בשעת אנינות, ניין, דו מעגסט ווייטער עסן בשעת אנינות ביכורים, ווייל איך שטעל צו ביכורים צו תרומה. איי וואס זאגט מיר די תורה ושמחת בכל הטוב, דאס איז די צייט פונעם יאר ווען דו זאלסט גיין ברענגען די ביכורים. זאגט די גמרא ווייטער, תנו רבנן, לחם עוני, האבן יעצט דערמאנט די פסוק, שטייט דארטן לחם עוני, זאגט ער אזוי, פרט לחלוט ולעשישה, לערן איך ארויס פון דעם די תורה רופט עס אן א לחם עוני א ארעמע ברויט, פרט לחלוט, דאס איז א ברויט וואס מען האט גענומען די מעהל און מען האט עס אדורכגעקאכט, מען האט עס געמאכט אינגאנצן ווייס, אינגאנצן ריין, ולעשישה איז עפעס א גאר גרויסע ברויט וואס זיי האבן געהאט, די צוויי זאכן דאס הייסט נישט קיין עניות, און ממילא קען איך נישט גיין נוצן אזא סארט מצה. יכול לא יצא אדם ידי חובתו אלא בפת הדרא, אויב אזוי וואלט איך קען מיינען אז ווי אזוי דארף איך זיין מיין מצה, עס מוז זיין עוני, עס מוז זיין שמוציג, עס מוז זיין ממש נישט קיין, עס מוז נישט שיין אויסזען, שיין אדורך געזיפטע מעהל דאס קען איך נישט טון, דאס קען איך נישט נוצן פאר מצות, תלמוד לומר מצות מצות ריבה, ואפילו כמצה של שלמה, די תורה זאגט מיר ווייטער מצה מצה, לערן איך ארויס פון דעם זאלסטו וויסן קענסט האבן א ריינע מצה, א דורך געזיפטע מצה דאס איז נישט קיין פראבלעם, א זאך וואס איז דורך געקאכט ס'איז ממש בליטש ווייס דאס קען איך נישט נוצן, אבער ס'איז פשוט אדורכגעזיפט, קענסטו האבן אזוי אפילו אזוי ווי שלמה, ממש ממש ריינע מעהל פון זיפן, דאס איז נישט קיין שום פראבלעם. איי אם כן מה תלמוד לומר לחם עוני, ווען די תורה זאגט מיר יא לחם עוני וואס לערן איך ארויס פון דעם? פרט לחלוט לעשישה, וואס קען מען אויסצושפארן איז א ברויט וואס איז אינגאנצן אדורכגעקאכטע מעהל, אדער עשישה עפעס א גאר גרויסע א חשוב'ע ברויט, דאס קען איך נישט נוצן. ומאי משמע דהאי עשישה לישנא דחשיבותא, ווי ווייס איך אז די ווארט עשישה מיינט עפעס א חשוב'ע זאך? זאגט די גמרא דכתיב, ויחלק לכל העם לכל המון ישראל, דוד האט אויסגעטיילט ווען ער האט צוריקגעברענגט די ארון צו עיר דוד, האט ער אויסגעטיילט פאר די גאנצע פאלק למאיש ועד אישה, פון מאן ביז צו פרוי, לאיש חלת לחם אחת, ואשפר אחד, ועשישה אחת. ואמר רב חנן בר אבא אשפר אחד, אשפר אחד, וואס איז די אשפר אחד? ואמר רב חנן בר אבא אשפר, וואס איז אשפר? אחד משישה בפר, א זעקסטל פון א פר. עשישה, וואס איז געווען עשישה? אחד משישה באיפה, געווען א ברויט וואס איז געווען א זעקסטל פון א איפה. און ממילא זעה איך פון דא אז עשישה איז עפעס א חשוב'ע זאך, און ממילא ווען די תורה זאגט מיר לחם עוני זאלסטו וויסן, ס'מוז זיין ארעמע ברויט. דאס הייסט קענסט נישט עפעס א ריזיגע זאך, א ריזיגע ברויט, דאס גייסטו נוצן פאר דיין מצות, אדער אינגאנצן אדורכגעקאכטע מעהל און ווייס און דאס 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 גייסטו נישט נוצן, אדורכגעזיפט, דאס מעגסטו יא נוצן. זאגט די גמרא אבער פליגא דשמואל דאמר שמואל עשישה גרבא דחמרא שמואל האט געטייטשט עשישה נישט א גרויסע ברויט נאר געזאגט ס'מיינט א פאס פון וויין דכתיב ואוהבי עשישי ענבים.